Keén laiggé? Moloi ókkolór ekkuwar ijjot félai di félar uá. Zubba záfaiyoré nasedde. Dicá gorí soó báiyain, yián bídibi ki uggúa morotfuar náki uggúa maiyafua? Yián dicá goríyoré ekkána gorí soó sai onorá. Adde tuáñra edin toóñca goródde gorór, mogor tuáñra zano né, Islam dórmor mazé, añárár dórmor mazé asé né ki maiyafuainde kuruta gaat don, maiyafuainde thaikka matát don? Yían maiyafuaindóre nóo dóto. Eçé hás gorí bicí zódder báiyain, yíanollá bóli aññí de asé cúndor goríyoré bídiyo gua banai nofarír. Ehón ki hoóitam, onoráttu zudi bídiyo gom lage, komentor mazé hámaká hoói aibá. Ze maiyafuainnúne mozak gorér, mockari goitté goitté ze zubba de asé añárár nobi hozur pak sallallahu alaihi wasallamor ekkán ki añárár zubba hoóde íba añárár nobiye findé de zubba no né. Te zubba éttu aiccé de no né. Zubba ki añára onorá ki banai ainní de né? Zubba no né éttu aiccé de. Toi bicí zódder bái, étolla bóli aijja bídiyo banai nofarír, soó añár eçé háttu dahá no zara. Bicí zódder añár sátir bútore. Tóile iín maiyafuainde de asé goijjé diya toóñcaya. Ze maiyafua báiye kuruta gaat diyé, maiyafua íba, íba morotfua no, íba maiyafua. Íbar hanor mazé hanfúl soó, ar íbar gaar fikár soó, íba morotfua no, íba maiyafua. Endilla morotfua uggúa maiyafuaindór zákot zaiyóre honó nasi faribó né? Honódino nofaríbou. Maiyafua íba nasi, giya, morotfua uggúa maiyafuaindór thalot zaiyóre. Kiyólla morotfua íbattú córom lagibóu. Toi báiyain, ehón aññí hoóiton saidde honnán hoói faro né. Ki zomana aigiyói, ki toóñca ógiyói. Maiyafuaindóttu lazu lagi zargói, morotfuaindór hoor findíyore nasibólla. Morotfuaindór hoor findíyore, findíyore morotfuaindór hoor de dam barái félaiyé de félaiyé. Yá akéran za moloi ókkolór kuruta gínnor de basitó nodódde soóna bazi ókkol. Eé? Iín ki? Iín ki Bangladecór manúic né ki? Iín ódode añára Ruáingga noó? Soóna ódode Ruáingga toó. Dicár gorí sailé onorá buzí faribá, íba ki maiyafua náki morotfua. Toi boóut zone boóut dhoilla hotá ókkol hoór ibár baabute, onorá ki hoón? Onoráttu ei yiánor baabute ki nolej? Eilla maiyafuaindóre keén gorón accíl? Ar ibá goijjé dé ki? Goró, tuáñrár torika loi tuáñra goró. Tuáñrár torika loiyóre ar naháçedde. Morotfuaindór gín loiyóre gororá foredde. Maiyafuaindór gín loiyóre goitté goitté ar naháçer zattót ehón ki loi félaiyé dé? Morotfuaindór gúa loi félaiyé dé fecen. Hondilla hotá soó babbái. Toi uúnoré hoilla gorá za. Ki gorón accíl? Háire. Akíri duniyai akírittor mazé aró ki ki deikkúm hoói no fari. Allaye ki ki dahá. Ó Allah. Ek torfó eçé zódde de báiyain. Zórolla bóliyore añára ebbare neile bóli dé no fari. Aññí fottí din de asé ziyór mazé aiyóre bídiyo banai. Yían mazé aiyóre zór ekká hommíl. Aiyóre bái, kemera gán salu goijjí mottor, zór de de diya no, yián ekkán Allar hókum. Eén thaimor mazé itará edin toóñca goródde. Háire e duniyai. Aññí taráre honó hóraf hoiddé noó, gail diddé noó. Gail dile toó ehón aññí hosúr óizaiyum goi. Toó onoráre daháidde, hoilla hoilla duniyair mazé toóñca ókkol óizar goi soóna. Iín haré hoibá, haré buzáiba. Hás gorí bicí ocánti lagedde hotá. Toi onorá zudi diyan dóri cúndor gorí sailé ibá maiyafua né morotfua dicá gorí buzí faribá. Ar añárálla ekká dua goríba, bicí zór batac loiyóre bicí mockilot báiyain. Bicí bála gorí cúndor gorí onorálla bídiyo banai no farir. Añára eggúa asé, lamba lamba duwá tinnwá nathok banaibálla leikkí, iíno banai no farir zóror karone. Zudi zór home, onorálla hámaká incálla banaiyúm. Ar maiyafua ibár babotottú onorár ki rai asé, yián hoói aibá. Uúnoré keén gorá foittó, iínor sáza ki aiyé dé, yián onorá ekkána gorí saiyóre báfiyóre dhamakot hoilla aiyé dé yián komen gorí hámaká hoibá. Buijjó né? Háir, bídiyo bicí lamba óizar goi. Aijjar bídiyo óilde eddúr. Tóile Rohingya Best Comedy sóiya fúni ókkolóre bicí cúkuriya, saiyé dé yíanolla bóliyore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.